Пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗчченех арҫынсем хӗрарӑмсене саламлама пуҫлаҫҫӗ. Чечексем, парнесем парса савӑнтараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Чӑваш Енри чи маттур 25 хӗрарӑма патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ытарайми хаклӑ хӗрарӑмсем, сире пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен уявӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Правительство ҫуртӗнче пухӑннисен сӑнӗсем йӑл кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗ умӗн вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Вӗсене Раҫҫей, Чӑваш Ен патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Пирӗн ӗҫе ҫакӑн пек хак парса чысланӑшӑн тайма пуҫ сире.